Үтүө күн буоллун. Страна.ру диэн бу Украина бэйэтин сайтыгар киирсиибит ыам ыйын саҥатыгар тохтуо диэн суруйбуттар. Манан арааҥҥылар биллэн турар хоруйан утечкалаатылар дииллэр. Ол гынан баран онтон кэпсэтиибит кэккэ моһоллоох буолан таҕыста. Тоҕо диэтэххэ ким илии баттыахтааҕый диэҥэ кэлэн иҥиннэ. Путин интервьютугар итини тоһоҕолоон эттэ. Бастаан биллэн турар Зеленскэйдээх ити кэпсэтиини бобор ыйаахтарын көтүрүөхтээхтэр. Манна ким көтүрэр диэн баар. Болдьоҕо ааспыт Зеленскэй дуу, ким дуу диэн. Биһиги дьоммут биллэн турар сөбүлэһиигэ ити илии баттааһыҥҥа Зеленскэйи саа да тэбиитигэр чугаһаппат санаалаахтар. Путин Зеленскэйи илии баттааһынын билиммэппит диэн эттэ. Легитимнэй суох диэн буолар. Ол иһин дуогабарга холобура Зеленскэй буолбакка, холобура Рада бэрэссэдээтэлэ эҥин илии баттыан сөп диэн баар. Тоҕо диэтэххэ, чахчы, сокуон хараҕынан көрдөххө, Зеленскэй 5 сыллаах болдьоҕо өссө былырыын бүппүтэ, быыбары ыыппатахтара. Дьэ тоҕо инник юридическай казуистика үүнэн таҕыста диэҥҥэ маннык. Бастатан туран, Украина Конституциятыгар байыаннай балаһыанньа кэмигэр Араада эрэ боломуочуйата уһуур диэн ыйыллыбыт. Президеннэрин букатын умнан кэбиспиттэр. Аны иккиһинэн, Конституционнай сууттара өссө 2014 сыллаахха уураах таһаарбыт эбит, били Януковиһы уурата сатыылларыгар быһыылаах, президент болдьоҕо 5 эрэ сыл диэн кинилэр онно ыйбыттар. Ол иһин буолуо, оттон Зеленскэй ити Конституционнай суукка хайдах буолабын диэн быһаарыы көрдүү сатаабатаҕа. Зеленскэй төһө даҕаны Путин миигиттэн куттаннар, Украинаттан куттаннар диэн уруһуйданнар, кэпсэтиини бобор уурааҕын ити атын дьоҥҥо боптор эҥин диэтэр, ити көлбөртүнэ хатыыра, кэккэ условия туруора хатыыра хайда эрэ кыаллыба боппуруос курдук хымыйа диэххэ наада. Биир курдук кини уурааҕы көтүрүөхтээх этэ, ону хайдах уонна ким көтүрэр боппуруос диэн эттим. Аны сөбүлэһиигэ хайалара илии баттыыра эмиэ халгыҥҥа ыйанан хаалла. Путин байыаннай көмөтө суох Украина былааһа балтараа биитэр икки эрэ ый тулуһуоҕа диэн этэн турар. Билиҥҥитэ билэргэ курдук Трамп 90 хонукка ити көмөнү тохтоппута. Аны ити болдьоххо улаата Украина былааһа кэпсэтиигэ барарын-барбатын быһаарына охсуохтааҕа. Аны сураҕа Трамп илдьитэ бу Келлак диэн киһи Украинаҕа уот тохтоотоҕуна быыбаргытын ыытыҥ диэн модьуйбут ыкпыт үһү. Ол аата Зеленскэй тохтоон баҕар хаҥа киһи кэлэн дьэ били дуога айдааннаах дуогабарбытыгар илии баттыан сөп буолан тахсар. Аны Зеленскэйбит бэйэтэ эйэлэһии чугаһаата элбэх киһи тыына быһынна диэн бэҕэһээ бу телеграм-каналыгар суруйан турар. Аны Associated Press диэн хаһыакка бу интервью биэрбит киһибит онно Украинаны уонна Европалары бу кэпсэтиигэ эмиэ киллэриэ этигит диэн кини эппит тыыммыт. Бука кини бу Путиннаах Трамп бу Зеленскэй уох миигинэ уох быһаарсаары кыннылар диэн уйатыгар уу киирбит буолуохтаах. Маҥнай кини Трампы кытта көрсөһүө, көрсүөһү, онтон дьэ кэпсэтиэ үһү. Билэргэ курдук фронт арҕаа ыҕарыйан бу Америка көмөтө тохтоон, аны дьоннор даҕаны Украина олохтоохторо бу киирсииттэн ылайдылар. Ол иһин Зеленскэй санаата итинник уларыйбыт быһыылаах. Аны биһиги ыгабыт, ол курдук Часов Яр диэн куораты ылыахча буллубут, Покровскай диэн улахан куораты төгүрүйүөхчэ курдук өҥөйөн турабыт. Онон мин кыайтаралларын билэ-билэлэр бу ону көрө-көрөлөр туохха эрэнэллэрин хатаа санаабаппын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.